Тӳрӗ эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кивӗ котельнӑй вырӑнне ҫӗннине тӑвасшӑн, анчах бюджетра укҫа ҫук. Ҫӗмӗрле ҫак йывӑрлӑха мӗнле татса парасшӑн? Чиркӳ те клуб та пӗр ҫуртра. Тинех мӑн сӗнтӗрсемшӗн ҫакӑ истори пулӑмӗ ҫеҫ. Шупашкарти ҫулсене хӑҫан юсаса пӗтерӗҫ? Ӗҫсем мӗнле пынипе хула ертӳҫисем паллашрӗҫ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Ҫӗмӗрлере пулчӗ. Михаил Игнатьев май уйӑхӗнче наци радиовӗпе тӳрӗ эфира тухсан районта пурӑнакансенчен ӳпкевсем ҫитнӗ. Бюджет кивҫенӗсем, юхӑннӑ пӑрӑхсем, вӗри шыв ҫукки. Ҫак ҫитменлӗхсене кӗске вӑхӑтра татса памалла. Ҫӗмӗрле хулинчи котельнӑйсенчи пӑрӑхсем, хуран тата моторсем тахҫанах юхӑннӑ. Оборудование 90-мӗш ҫултанпах улӑштарман. Пӗр котельнӑй утмӑла яхӑн пурӑнакан ҫурта, виҫӗ шкула тата икӗ ача садне ӑшӑ парать. Ун вырӑнне пилӗк модульлӗ котельнӑй тӑвасшӑн. Ҫакна валли 150 миллион тенкӗ кирлӗ. Район бюджетӗнче укҫа ҫук. Муниципалитет пуҫлӑхӗсем республикӑран пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Михаил Игнатьев урӑх ҫул шырама хистет. Район ахаль те республикӑран 125 миллион кредит илнӗ. Хула пӗрмай ӳсет. Ҫак ҫуртра часах ветерансем, нумай ачаллӑ ҫемьесем пурӑнма пуҫлӗҫ. Черетре тӑракан ҫапах нумай-ха. Иртнӗ уйӑхра пушара пула килсӗр тӑрса юлнисен те халӗ вӗсем тӑванӗсем патӗнче пурӑнаҫҫӗ. Экспертсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫунса кайнӑ ҫурта юсама пулать. Шар курнисем ҫак шухӑшпа килӗшесшӗн мар. Вӗсем ҫӗнӗ ҫурта куҫасшӑн. Республика шучӗпе туянма май ҫук. Ҫуннӑ ҫурт муниципалитет харпӑрлӑхӗнче. Михаил Игнатьев ҫынсене кредит илме сӗнчӗ. Ун проценчӗсене вара бюджетран саплаштарма хатӗр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев. Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрте вара Михаил Игнатьев савӑнӑҫлӑ пулӑма хутшӑнчӗ. Кунта информаципе культура центрӗ уҫӑлчӗ. Ял халӑхӗ ҫак пулӑма тахҫантанпах кӗтнӗ. Мӑн Сӗнтӗрте пурӑнакансен культура ҫурчӗ пулман. Вӗсене чиркӳ ҫуртӗнче пӗр пӳлӗм уйӑрса панӑ пулнӑ. Паллах, ку ял ҫыннишӗн вырӑнлӑ мар. Ял ҫыннисем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗнчен пулӑшу ыйтнӑ. Вӑрӑм-вӑрӑм ҫырусем пачӗҫ. Храмран клуба уйрӑмалла теҫҫӗ. Вырӑс православи чиркӳне каялла ҫурт имуществине тавӑрмалла теҫҫӗ. Чӑнахах та илес пулсассӑн ҫак юлашки ҫулсенче эпир республика бюджетӗнче укҫа хурса хӑварса паянхи кун ӗнтӗ хаваслӑ кун ҫак тӑрӑхри ҫынсем валли эпир уҫатпӑр культура центрне. 2005-мӗш ҫултанпа пуҫламӑш шкул ҫуртӗнче клуб уҫма шутланӑ. Пӗлтӗр вара ун ҫумне хушма уйрӑм тума пуҫланӑ. Халӗ ку паянхи кунпа килӗшсе тӑракан информаципе культура центрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ял ҫыннисене центр уҫӑлнӑ ятпа саламласа 100 000 тенкӗлӗх сертификат тата телевизор парса чысларӗ. Ҫак укҫапа артистсем валли тум туянӗҫ. Ҫемье тата юрату кунӗ умӗн Михаил Игнатьев Никитинсен ҫемйине Юратупа шанчӑклӑхшӑн орден парса чысларӗ. Виталипе Александр Никитинсем 53 ҫул килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Пилӗк ача ҫитӗнтернӗ вӗсем. Иккӗшӗ те Муркаш районӗнчи Знамя труда колхозра вӑй хунӑ. Иккӗшӗ те ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫ. Трофимовсемпе Грачевсем виҫшер ача ҫитӗнтереҫҫӗ. Вӗсем республика Пуҫлӑхӗн аллинчен амӑшӗн капиталӗн сертификатне илчӗҫ. Республикӑра тепӗр икҫӗре яхӑн культура ҫурчӗ юсав кӗтет. Кӑҫал ҫирӗмӗшне ҫӗнетӗҫ. Паянхи кун тӗлне эпир строительство министерствипе пӗрле ҫак клубсен проектне, вӗсен макечӗсене, эскизӗсене хатӗрлетпӗр. Вӑл типовой проект пулмалла, мӗншӗн тесен ун пек тусассӑн унӑн хакӗ нумай йӳнелет. Ҫавӑнпа та тепӗр ҫултан вара, тен, ҫак проект ӗнтӗ вӑл ытларах, вӑйлӑрах ӗҫлесе каять пуль республикӑра. Мӑн Сӗнтӗрти информаципе культура центрне хута яма 20 миллион тенкӗ яхӑн укҫа тӑкакланӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑна пысӑк хак пачӗ. Ял ҫынни валли кунта вулавӑш, ташӑ каҫӗсене тата кружоксене ирттермелли пӳлӗмсем ҫеҫ мар, нумай енлӗ пулӑшу паракан центр та уҫнӑ. Культура центрне ҫӗнӗ йышши оборудованипе тивӗҫтернӗ. Сусӑр ҫынсем валли уйрӑм условисем тунӑ. Урай хӑми те шумасть, чӑн-чӑн ташӑ лапамӗнчи пекех. Янӑш ансамбле ҫӳрекенсем ҫӗнӗ зала музыка ҫутӑ хатӗрӗсене хак пама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Ялта пурӑнакансем хӑтлӑ та пысӑк культура ҫуртне республика артисчӗсене те чӗнме кӑмӑллӑ теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов. Паян хула пуҫлӑхӗсем ҫулсене тӗрӗслеме тухрӗҫ. Асфальт ҫийӗ тикӗс мар, бордюрсем ваннӑ, ҫулсен сарлакӑшӗ ҫителӗксӗр. Ҫакӑ кӗҫех манӑҫа тухмалла. Хулари автомашина ҫулӗсене ҫӗнетес пирки кӑна мар, вӗсене анлӑлатас пирки те сӑмах пырать. Хальхи вӑхӑтра база тӑкӑрлӑкне Президент проспектӗнчен пуҫласа Пристанционнӑй урамӗ таран ҫула ҫӗнетеҫҫӗ. Кунти ҫул-йӗре юсама пуҫлани тахҫанах ӗнтӗ. Инженери сечӗсене ҫӗнетнипе ҫыхӑннӑ иккен ку. Водительсемпе ҫуран ҫӳрекенсен кӑшт чӑтӑмлӑрах пулма тивет. Проблемӑсем те пӗринте вырӑсла нумай. Проектный институтсем хӑйсен ӗҫӗсене кӑткӑс туса пӗтермен. Эксплуатаци тӑвакан организацисем нумай замечанисем параҫҫӗ. Ҫавсене шута илсе ӗҫ йывӑррӑнтарах пырать паянхи куна куратӑр. Но ӑна пӑхса тӑмасӑр Чувашавтодор организаци ӗҫлет, ҫул-йӗр ӗҫӗсене ливневый канализацисем тӑва пуҫланӑ. Кунта тата питӗ нумай коммуникацисем, ҫавӑнпа та ӗҫлемешкӗн йывӑр пулать. Ну, йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр Чувашавтодор ку ҫула вӑхӑтра сдавать тума шутлать. Шупашкар хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫсем республика кунӗчченех вӗҫлемелле пулнӑ. Анчах строительсем ӗлкӗреймен. Подряд организацийӗсем вӑхӑтра калаҫса татӑлманнипе ӗҫ тытӑнса тӑнӑ иккен. Унсӑр пуҫне проекта та ҫӗнетме тивнӗ. Инженери тытӑмӗсене вырнаҫтарас тӗлӗшпе тӗрӗсмарлӑх нумай пулнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен объекта туса пӗтерме шантарчӗҫ. Яковлев проспекчӗн пӗр пайне те ҫак тапхӑрччен туса пӗтермелле. Унта тепӗр икӗ йӗр хушӑнмалла. Ҫавна май халӗ тротуарсене ватаҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗ ҫинчи унка туса пӗтернипе пӗрех. Августӑн 18-мӗшӗччен шӑп та лӑп хула кунӗ валли хута кайӗ вӑл. Июлӗн пӗрремӗшӗнчен коммуналлӑ хуҫалӑхри тарифсем улшӑннӑ. Ӑшӑ, электричество, газ, вӗри тата сивӗ шыв хакланнӑ. Кӑҫалхи пӗрремӗш ӳсӗм ку. Иртнӗ ҫулпа танлаштарсассӑн электроэнерги 10%, сивӗ шыв 7%, вӗри шыв тата ӑшӑ 8%, газ вара 14% ӳснӗ. Хулари пӗрлехи тытӑмран ӑшӑ илекен нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем коммуналлӑ пулӑшушӑн 12% ытларах тӳлеме пуҫлӗҫ. Газпа тата электричествӑпа ӑшӑтакан ҫуртсенче вара 15%. Эпир Чӑваш Республикинче обществӑллӑ вырӑнта усӑ куракан вырӑнсемшӗн нормативсене чакартӑмӑр. Ку вӑл сивӗ шывпа, вӗри шывпа усӑ курнӑшӑн нормативсем нумай чакрӗҫ. Ҫавӑн пекех водоотведени те пӗр канализаци малтан пулнӑ пулсассӑн норматив ҫак общественнӑй вырӑнсемпе усӑ курнӑшӑн ку норматив малалла пулмасть пӗрремӗш июньтен. Ку, паллах ӗнтӗ, вӑтам тӳлев пӗтӗм коммуналлӑ услугшӑн каллех пӗчӗкленме май парать, пӗчӗклетме май парать. Ҫавӑн пекех пӗтӗм хаксене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн ҫак ограниченисене шута илсе эпир Чӑваш Республикинче 12 ӑшӑ паракан предприятисем валли тарифсене пӗчӗклетрӗмӗр. Паллах, ку пӗчӗклетӳ республика бюджет шайӗнчен 1 миллион та 772 тенкӗ тӳлев ҫак предприятисен выпадающий доходсене саплаштарма май парать. Атӑлҫи федераци округӗнчи ытти регионпа танлаштарсан пирӗн патра коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлев пысӑках мар. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Татьяна Трофимова, Евгений Анисимов. Коммуналлӑ тӑкаксемшӗн нумай тӳлес мар текенсене перекетлӗ ҫуртсем ҫӗклеме сӗнеҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши пӳрт презентацийӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Энерги перекетлекен ҫурт никӗсне пӗлтӗр август уйӑхӗнче хунӑ пулнӑ. Кунта хальхи вӑхӑтри чи меллӗ материалсемпе усӑ курнӑ. Калӑпӑр, пӗр тӑваткал метра ӑшӑтма 178 киловатт каять. Ҫӗнӗ ҫуртра ҫак кӑтарту тӳрех виҫӗ хут чакать. Ӑшӑ ҫуртран тухса каймасть. Никӗсе йӗри-тавра 10 сантиметр сарлакӑш пенополистирол сарнӑ. Стенасене тул енчен 25 сантиметрлӑ ӑшӑ тытакан хатӗрсемпе витнӗ. Чӳречесемпе алӑксем те ахаль йышшисем мар. Мачча тӑррине хӗвел пайӑркисене ҫӑтакан коллектор вырнаҫтарнӑ. Унсӑр пуҫне ҫурта газпа та ӑшӑтма пулать. Котельнӑй тата гараж радиаторсен тытӑмӗпе ӑшӑнать. Ятарлӑ комисси ҫурта тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн энерги перекетленине чи ҫӳллӗ А класс парса хакларӗ. Тӗрлӗ ҫӗршывра тӗрлӗ вӑхӑтра тунӑ 200 пукане. Хӑшӗ-пӗрне пӗр экземплярпа ҫеҫ ӑсталанӑ. Ҫак пуянлӑхпа Чӑваш наци музейӗнче паллашма пулать. Марина Нараткин коллекцийӗнче тӗрлӗрен теттесем пур. 1800-мӗш ҫулхи нимӗҫсен пуканесенчен пуҫласа совет вӑхӑтӗнче туса кӑларнӑ барбисем таранах. Курав Наци музейӗнче августӑн иккӗмӗшӗчченех тӑсӑлать. Эсир те тӗнчери чи илемлӗ пуканесене курма пултаратӑр. Музея кӗрсенех асамлӑх тӗнчине лекетӗн. Кашниех хӑй ачалӑхне аса илме пултарать. Хӑнасем ӗлӗк-авалхи теттесем ҫине тӗлӗнсе пӑхаҫҫӗ. Интернет аталаннӑ вӑхӑтра кун пеккине ниҫта та кураймӑн. Ачасем валли те халӗ урӑхла пуканесем туянаҫҫӗ. Вӗсен ашшӗ-амӑшӗсемпе аслашшӗсемпе асламӑшӗсем вара шӑпах ҫак теттесемпе вылянӑ. Авалхи пуканесене кӑмӑллакансем халӗ те пур. Анна Айхи те кунта савӑнсах килнӗ. Теттесене вӑл куҫ илмесӗр тинкерчӗ. Пуканесен коллекцине пухакан Марина Нараткина курава тӑрӑшса хатӗрленӗ. Куншӑн ӑна пурте тав турӗҫ. Куракансене ку коллекци питӗ килӗшмелле, мӗншӗн тесен пукане вӑл яланах амӑшсене ачалӑха илсе каять, хӑйсен ачалӑхне. Амӑшсене аса илтерет, хӑйсен ачисене илсе панӑ пуканесем ҫинчен ҫав тапхӑрсене тавӑрать. Кун пек куравсене пӑхакан ҫынсем шалта лайӑхланаҫҫӗ, ырӑланаҫҫӗ пулӗ тетӗп. Марина Нараткина пуканесен коллекцине типтерлӗн пухса пырать. Кашни пукане хӑйӗн вырӑнӗнче. Ҫак хӑйне евӗр теттесемпе 1900-мӗш ҫулсенче нимӗҫ ачисем вылянӑ. Италире тата Польшӑра 50-60 ҫул каялла кӑларнӑ пуканесем те. Арманд Марсель, Хойбах Коппельдорф тата Теодор Регмагель ӗҫӗсем те кӗтес тупнӑ кунта. Вӗсем куҫсене вылятма пултараҫҫӗ. Коллекци питӗ пысӑк, кунта 200 пукане ытла. Пирӗн музейра практика пулнӑ-ха, эпир тӗрлӗрен пуканесем кӑтарткаланӑ. Халӑх ӑсталакан пуканесем, маҫтӑрсем ӑсталакан пуканесем, ну тата тӗрлӗ ҫӗршывран кӳрсе килнӗ пуканесене кӑштахшар-кӑштахшар кӑтартни пулнӑ. Кун пек пысӑк коллекци пулман. Ку коллекцине вуншар ҫул пуҫтарать. Хуҫи, Марина Нараткина, тата тӗрлӗ ҫулсенчи пуканесем кунта. Марина Нараткина теттесене 2008-мӗш ҫулта пуҫтарма тытӑннӑ. Уншӑн кашни тетте чуна ҫывах. Юлташӗсемпе тӑванӗсем те ӑна ку ӗҫре пулӑшаҫҫӗ, тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен пуканесене кӳрсе килеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Евгений Анисимов. Ҫитес канмалли кун Хусанта Пӗтӗм тӗнчери 27-мӗш универсиада уҫӑлӗ. Ҫавна май Раҫҫей спортсменӗсем ӑмӑртӑва хатӗрленеҫҫӗ. Кристина Савицкаян тренировкине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сӑнарӗ. Универсиада уҫӑличчен вӑхӑт нумаях юлмарӗ. Ҫакна шута илсе мӗнпур спортсмен вӑхӑта усӑллӑ ирттерме тӑрӑшать. Раҫҫей чысне пирӗн ентешсем те хӳтӗлӗҫ. Раҫҫей чемпионӗ, Лондонра Олимп вӑййисене хутшӑннӑ Кристина Савицкая хӑйне ҫичӗ спорт тӗсӗпе тӗрӗслӗ. Пысӑк балл пухас тӗллевпе вӑл кашни кун тӗрлӗ хусканусем тӑвать. Раҫҫей спортсменӗсен тӗп тӗллевӗ нумайрах ылтӑн медаль ҫӗнсе илесси. Универсиадӑна Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем хутшӑнни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кристина Савицкая тренерӗ Владимир Слушкин палӑртнӑ тӑрӑх, хӗр тӑхӑр ҫул хушшинче пысӑк ҫитӗнӳсем тума ӗлкӗрнӗ. Пултаруллӑ та мал ӗмӗтлӗ хӗрачан ҫитес ӑмӑртура ҫӗнтерӳҫӗ пулма шанӑҫ пур. Кристина чылай ҫӗрте ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫме пултарнӑ. Хальхинче те вӑл ылтӑн медаль ҫӗнсе илме ӗмӗтленет. Юлташӗсемпе пӗлӗшӗсем ӑна шанаҫҫӗ, пӗрремӗш вырӑна тухма пурте ӑнӑҫу сунаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Данифа Тагирова, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.